Allora, vediamo un pochettino se ci sta la telefonata, se no andiamo a cantare la canzone dal titolo Giuro che ti avrò per tutta, per l'uscita da Mercogliane e la dedico anche per l'amico Geppino da Maddaloni con la moglie Un bacione forte forte da parte mia E allora diciamo subito, pronto un'altra bella telefonata? Pronto? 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 Pronto, buonasera Pronto? Pronto, buonasera Pronto? Si abbassa un pochettino il volume del televisore Ci sentiamo meglio Pronto? Buonasera Da dove chiami e come ti chiami? Pronto? È caduto? È caduto? È caduto Allora io ne approfitto ancora, voglio mandare un bacione forte, lo voglio mandare lì in Francia Un bacione forte Ciao Rosario, con tua moglie Anna Maria Un bacione forte forte, sicuramente chi state guardando E mi hanno messaggiato E allora un bacione forte Un bacione forte lo voglio mandare anche per Maria da Ponte Cagnano Ciao Maria, un bacione anche per te Forte, forte da parte mia Che sicuramente mi starei guardando anche tu Allora, andiamo a cantare Andiamo, andiamo Andiamo a dire Pronto? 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 Pronto, vorrei dirti che sei molto bravo Mario Grazie E vorrei fare i miei saluti a Mary Fabricino Ascoltami, come ti chiami e da dove chiami? Sono Gennaro da Fuorigrutta Ciao Gennaro, vai tu, vai Gennaro Vorrei fare i miei complimenti anche a Mary Sì, Mary, Mary ricambia E vorrei salutare mia mamma che è lì in diretta Marcella Un bacione E Anna Anna Vassallo da Bari Sì, hai visto? Marcella, hai visto che bella sorpresa? Eh, tua mamma ricambia Va bene Ciao, un bacione forte forte Ciao, un bacione forte forte per te E per tua mamma Marcella Che sta qui negli studi E anche per tuo papà Dedicagli una bella canzone Sicuramente Poi gli devi dare una canzone Sia ciù bello Va bene? Va bene, a rivederci Ciao, un bacione, grazie Buon proseguimento Grazie, grazie Un'altra bella telefonata da Fuorigrutta Allora, andiamo a cantare questa bella canzone E poi facciamo incominciare a salire gli ospiti Che ne sono tanti questa sera Allora Andiamo a cantare E giuro che ti avrò E poi incominciamo a fare salire gli ospiti Ci sta la telefonata oppure no? Per se no mettiamo il telefono fuori posto Come vuoi Allora C'è la telefonata? Ci sta la telefonata Se ci sta la telefonata la prendiamo E poi andiamo a cantare Allora Ma io non giuro che ti avrò Vai Allora Dopo questa canzone incominciamo a far venire Mary Sugli spazi Allora Giuro che ti avrò Questa bella canzone per la ragazza Che me l'ha chiesta da mercogliano Perché voi dice La canzone non me l'hai cantata Sì sì vai Vai la diretta Pronto Buonasera Pronto Pronto Ciao buonasera Pronto Ciao buonasera Da dove chiami e come ti chiami? Io chiamo da San Dacate De Coti San Dacate De Coti Benevento Provincia di Benevento Sì Ciao come ti chiami? Io mi chiamo Nunzia Ciao Nunzia Vorrei sentire una canzone Nel lungo Tevere Lungo Tevere Va bene Allora Liana Metti anche questa altra bella canzone E la dedica a tutti i miei figli Grazie Nunzia Complimenti Perché è una bellissima canzone Complimenti Sì Grazie Nunzia Un bacione Grazie a te Grazie a un bacione Tanti complimenti Sei bravissimo Grazie Nunzia Ti aspetto ogni lunedì qua Su questa bellissima mittente Sempre dalle 22.30 Alla mezzanotte Va bene Ciao un bacio Grazie Grazie a te Grazie ciao Nunzia Grazie a te Ciao Allora